Y rwyf yn gorwedd ac yn cysgu ac yn andeffro am fod yr arglwydd yn fy nghynnal. Medde'r salmydd, sy'n hefyd yn dweud, arna ti y gweddiaf arglwydd, yn y bore fe glywi fy llais, yn y bore paratoaf ar dy gyfer ac fe ddisgwyliaf. Oherwydd dy gariad mawr, do fydd di, plygaf yn dy deml sanctaidd mewn parch i ti. Wel, bore da, croeso i'r Oedfa. Gobeithio bod ni gyd wedi cael cwsg adnewyddol, a bod ni wedi dod yn ddisgwylgar i Oedfa arall, i gydnabod y cariad hynny i ni gyd mawr y feddod yn wrthrychau iddo fe. Diolch i'r gweinidog am baratoi ar ein cyfer ni y bore yma, ac ar yn rhannu gael dymuno'n dda i Dylan ar ei daith i Taiwan yr wythnos nesaf yma, yn un o gynrychiolwyr undeb yr annibynwyr yng nghyfarfodydd ECWM. Pob bendith ar y cyfarfodydd hynny. Yn sgil hynny, fydd na ddim taith gerdded nos Fercher. Ond mae yna côr y Tabernacl nos Fawrth am 7. Ac yn sgil y daith i Taiwan, y parchedig Robin Samuel fydd yn arwain yr Oedfa fore Sul nesaf. Ac ni'n diolch ymlaen llaw i Robin am gymu'r bwlch. Yn dilyn yr Oedfa, fel sydd wedi ei gyhoeddi, mi fydd yn agwrdd eglwys i drafod materion perthnasol i gyfarfodydd blynyddol undeb yr annibynwyr. A dyna ni fe dderbynir yr offrwm yn awr, os gwelwch yn dda. Bore da. Yn hyfryd iawn gael sefyll yma o'ch blaen chi. Da chi wedi gweld fi ddigon ar y sgrin. Mae'n siŵr bod chi wedi syrffedu gweld fi ar y sgrin rwan hefyd. Ond mae'n braf bod ni wedi gallu ymgynnu heddiw i ddod o amgylch y bwrdd. Lle rydyn ni'n dod ynghyd fel teulu Duw fel yr eglwys. Gadwch i ni ganu yn hemyn gyntaf felly, sef emyn rhif 82. Molwch arglwydd nef nefoedd, holl genhedloedd deiar las, holl dylwythau'r byd a'r bobloedd,
Cenwch glod ei rhyfedd ras. Halleluia, molwch, molwch enw'r Ion. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 82. Y cwpl o adnodau sydd ganddo ni y bore yma fel yn darlleniad. Ac dwi'n dod at darlleniad sydd yn perthyn i wsos dwytha, i'r Pentecost. Ac wedi y Pentecost ac wedi araith Pedr, mae'r Cristnogion gyda'i gilydd, yr credinwyr felly, wedi ymgynnull gyda'i gilydd. A dyna sydd gyda ni fan hyn rwan. Ac 2, adnodau 42 i 47. Roedden nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd, ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd rhyw ymdeimlad o ryfeddod dwfn yn ei plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau rhyfeddol oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedd pawb oedd yn credu yn teimlo bod nhw'n un teulu ac yn rhannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw'n gwerthu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Roedden nhw'n dal ati gyfarfod pob dydd yng Nghwrt y Deml ac yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd yn nhau ei gilydd. Roedden nhw'n moli Duw, ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw, ac yn cael eu hachub gan Duw bob dydd. Y bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfer ni yn y fan honno. Dych ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefel a sanctaeth, da ni'n diolch bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi. Fel nath y credinwyr cyntaf hynny wrth yn ddod at ei gilydd, roedden nhw'n dal ati o ddifri i weddio. A dyna rydyn ni'n wneud hefyd y bore yma arglwydd, yn troi ata ti mewn gweddi. Yn diolch i ti arglwydd am y cyfle unwaith eto i fod yng nghwmni'n gilydd, ond yn fwy na hynny i fod yn dy bresenoldeb di. Arglwydd, da ni'n cofio am y credinwyr cyntaf hynny. Da ni'n cofio ac yn cael yn hatgoffa o'r ysbryd a ddisgynnodd arnyn nhw. Ac da ni'n gwybod arglwydd
Fod y diwrnod hynny wedi bod yn gymysg, fod na watwar a gwawd wedi bod ar brofiad yr apostolion, rhai yn dweud bod nhw wedi meddwi neu hyd yn oed yn wallgof. Ond arglwydd, da ni'n cofio heddiw ffordd nes di adnewyddu, ffordd nes di fywio cau, ffordd nes di ail gynna y tân hynny yn ei bolian o arglwydd. I fynd allan ac i ddeud amdana ti, i ddangos dy gariad di i'r byd. I arglwydd, da ni'n gweddio y byddi di drwy dalan ysbryd yn ail gynna ni'na hefyd, yn ein bywio cau ni, fel yn bod ni hefyd yn gallu mynd ati i rannu cariad Crist i'r byd. I arglwydd, mi nes di agor y drysa led y pen, nid wedi cuddio mewn yr ystafell, ond i agor ac camu allan yn hyderus. Da ni'n cofio sut wyt ti wedi gweithio y mywyd yr eglwys fora. Yn annog, yn arwain, yn glanhau, yn bywio cau, yn agor drysa i'r efengil. Ond yn fwy na dim, da ni hefyd yn cofio arglwydd ffordd nes di ddefnyddio pobl cyffredin i wneud y gwaith. Pobl ddim o statws uchel iawn, pobl cyffredin, pobl oedd yn gweithio mewn swyddi cyffredin yn y cyfnod. A'r llawenydd ydy dy fod ti'n dal i weithio drwy bobl fel ni y bore yma. Yn gofyn i ti felly'n dyfnhau ein ffydd ni, i gyfoethogi ein profiad ni, i rymuso ein hymroddiad ac ehangu ein gweledigaeth. Yn dywelwn am ychydig i gyflwyno yn gweddia personol i ti, gan dy fod ti'n gwrando pob gweddi ddistaw. O Dduw ein tad cliw ein gweddi ni felly, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein para benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A gadwch i ni droi at yn hemi nesaf, sef am yr rhif 166. 166. Ni fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd y nef, ac mewn cyfyngder fennaid rhed yn union ato ef. Ac yn y blaen am yr rhif 166. Dair erioed
Fel mae'r rhan fwyaf yna i chi yn gwybod, dwi'n siŵr, mi dwi bellach yn rhedag. Ac, oedd cyfnod Ffit Cymru oedden nhw wedi deitha fi bod rhaid i fi redag bob diwrnod. Mae hynny wrth rando ar podrediad yn ynglys, felly. Ac, os ar ein i chi wedi rhedag 5k, 5 kilometr, oes, na ni. Sawl un yn chi wedi rhedag 5 kilometr. Os rhaid i chi wedi rhedag mwy na hynny? Hanner marathon, oes. Wedyn gael marathon? Do, na ni, Gwynaf wedi rhedag marathon. Wrth redag, mae rhaid i chi wneud yn siŵr fod y dechneg gywir ganddo chi, yn does. Ac pan o'n i'n gwrando ar y podrediad, bob diwrnod, mi roedd Ray Carpenter yn ynglys di, yn deud, mae rhaid i ti wneud yn siŵr fod y ymddaliad di'n gywir. Postur, right? Ffordd â chi'n sefyll, ffordd â chi yn dal eich hun. Ac yna, be arall sy'n bwysig? Yr anadlu, ynde. Wyt ti'n cymryd dy anadl? Chos mae yna dueddiad weithiau i beidio cymryd anadl tofn, ond i gymryd rei bychan iawn. Ac mae hwnna'n gallu effeithio ar eich rhedag chi. Beth arall? Beth sy'n bwysig wrth redag? Yr yfad, reit? Y dŵr i hydradu'r corff, felly. Ac wbeth arall o'n i fwynhau wrth rando yn ynghlystia oedd, beth sy'n oed o gwmpas di? Edrycha ar y byd oed o gwmpas di, be weli di? Mae yna dueddiad weithiau o'n i wastad yn edrych i lawr wrth redag. Ond wrth edrych i fyny ac edrych oed o gwmpas di, mae'r rhediad yn mynd llawer iawn yn haws yn dydi. Wrth gymryd rhina i gyd at ei gilydd, wbeth arall oedd yn bwysig hefyd i mi oedd bod fi'n dal ati, yn cario ymlaen i gymryd y cam nesaf o hyd. Pan dwi'n meddwl am yr eglwys fora, pan dwi'n meddwl am y credinwyr ddoth at ei gilydd yng nghyfnod y Pentecost, y geiriad yn ei gael yn y darlleniad ydy fod nhw'n dal ati. Fod nhw'n dal ati i weddio, fod nhw'n dal ati i ddysgu, fod nhw'n dal ati i gymryd y bara a'r gwyn, i ddathlu swpar yr arglwydd. Pan da ni'n meddwl am yn bywyd ysbrydol ni, beth ydy'r ymddaliad, beth ydy'r postia? A'i dysgeidiaeth Iesu ydy'r postia. Beth am yr anadlu a'i gweddi sydd yma? Beth am yr hydradu, hydration, astudio'r gair? Yr edrych o gwmpas? Wel, cenhadaeth ynde, a gwasanaeth. Mi roedd yr eglwys fora wedi sprint y Pentecost yn dal ati rwan gyda'r marathon. Roedden nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda ei gilydd. Ac felly dwi am edrych ar 3 peth yn benodol. Yn gyntaf, dal ati i ddysgu. So rwy'n cofio'r adag oedden nhw yn yr ysgol gynradd. Be oedd y peth cyntaf wnaethoch chi ddysgu? So rwy'n cofio'r peth cyntaf wnaethon nhw i ddysgu. Eich i ddefod yn wbath? Darllian? Ie? Abiec. Ie? Ble roi cotia? Ie? Peth pwysig? Yn dydi? Mae rwy'n yn cofio, ac falle mae rwy'n cofio hyd yn oed adra yn blentyn bychan iawn, mae rwy'n yn cofio yn dydi cael ei ddysgu. Os ni'n gofyn i chi rwan, tas chi'n cael dysgu sgil newydd, be fysa hwnna? Does dim rhaid i chi atab, gewch chi atab os da chi eisiau. Ond tas chi'n cael dysgu rhywbeth o'r newydd,
Be fysa hwnna? Dwi, yn ddiweddar, di dangos diddordeb mawr, reit, ar eisiau mynd i syrffio. Dwi'n gwybod pam, mae o'n apeliad i fi wrth weld bobl yn y môr yn syrffio ym Porthcawl, a dwi wastad wedi dweud, swn i'n licio gwneud hynna. Ac o'n i'n siarad efo rhywun ddoe, oedd yn dweud bod o'n dysgu pobl i syrffio. Falla, welwch chi fi falla mewn wetsuit mewn chydig. Ydych chi gyd yn leinio hwan ym Porthcawl i weld y gweinidog yn syrffio. Ond dysgu sgil newydd, ynde? Ac wrth ddysgu sgil newydd, mae rhaid i chi wneud y gwaith ymchwil yn does. Mae rhaid mynd ati i'w roi ar waith. Pan oedd yr eglwys fora, pan gafodd y credinwyr ar ddydd y Pentecost, o'na 2,000 ohonyn nhw wedi dod yn Gristnogion newydd y diwrnod hynny. Roedd rhaid mynd ati i ddysgu o'r newydd yn doedd. Dysgu sut mae gweddio, dysgu sut i astudio'r gair, dysgu i fynd allan ac i ddeud wrth bobl am yr arglwydd Iesu Grist. Ia, mynd ati i ddysgu. Pan dyn ni'n meddwl am Iesu Grist, a'r enwa gafodd Iesu Grist arno fo'i hun, mae rhyw 60% o'r enwa ar y pobl yn galw Iesu Grist, athrodd o'n ni alw fo. Ac roedd Iesu Grist ei hun yn deud hynny amdano fo'i hun, pan ddywedodd o, y rwyd sy'n fy ngalw i'n athro ac yn arglwydd, ac yn gywir felly, oherwydd dyna wy fi. Pan ddaeth Nicodemus at Iesu liw nos, ddywedodd o, gwyddom dy fod yn athro sydd wedi dod oddi wrth Dduw. Ia, weler athro mawr yn dysgu dyfnion bethau Duw, dwi fel gariad yn llefaru fenaid cliw. A mae rhaid i hwnna fod yn bwysig yn does, mae rhaid i ni wrando ar yr athro mawr, dysgu o'i ddysgeidiaeth o. Y gwir ydy fod Crist drwy lan ysbryd yn dal i'n dysgu ni heddiw, fel ag yr o i'r credinwyr cyntaf. Mae angen egni i barhau ar gwaith, ac allwn o'n derbyn yr egni hynny wrth i ni ddysgu, a pharhau i drosglwyddo yr efengil i eraill. Dwi wedi sôn unwaith, dwi'n credu, am brosiect yn bo newydd wnes i pam o'n i yn mynd i'r weinidogaeth. Ac ia, rhyw llanas doedd o cyfle i bobl ifanc a teuluoedd ddod at ei gilydd i ryw ysgo Sul mewn gwirionedd. Ac bo wedi postio flyers drwy bob un drws a cael blisters hefyd, mond un teulu bach ddoth. Ac yna ymhen, o'n i'n siomedig wrth gwrs o weld mond un teulu ddoth, ond ymhen ychydig wythnosa, o'na deulu arall, a teulu arall, a teulu arall. A wedodd yr hogan fach oedd yna'n wreiddiol, dwi wedi dod â ffrindiau hefo fi, oherwydd dwi eisiau nhw ddysgu am Iesu hefyd. Ia, effaith dysgu ynde. A'r effaith a drosglwyddo fo i'r genhedlaeth nesaf. Dewch gyda mi o dan fy iau mwyn i chi ddysgu gen i. Ac yna y dal ati i weddio. Yn ystod yr wythnosau diwethaf, dwi wedi gwneud sawl cyfweliad gwahanol. Dwi wedi ymddangos mewn papurau newydd, dwi wedi siarad efo nhw'n ymwyd o'r blaen. Ond maen nhw gyd wedi bod yn gwestiynau tebyg i sut mae wedi bod yn mynd efo ti'n ystod yr wythnosau diwethaf, sut ti'n gweld mae'r profiad wedi bod i ti. Ond ges i un cwestiwn nath wneud i mi feddwl o ddifri. A'r cwestiwn yna oedd o'n gwbl annisgwyl i mi. Y cwestiwn oedd, be mae gweddi yn ei olygu i ti?
Be mae gweddi yn ei olygu i ti? So ni'n gofyn i chi rwan be mae gweddi yn ei olygu i chi. Beth sa chi'n deitha fi? Pan mae rhywun yn cael cwestiwn fel yna, mae rhaid i rhywun oedi am enid o bosib. Mae gweddi'n un o'r pethau pwysica na i yn y diwrnod, a dyna sydd nes i atab. Ac nes i ddeud, mae o fel bod rhywun yn yfed dŵr i hydradu'r corff. Mae gweddi yn hydradu ni'n ysbrydol. Pan mae rhywun yn gweddio, cael sgwrs mae rhywun gyda Duw ynddo. Fel tas o'n i'n siarad gyda ffrind, neu deulu. Mae rhywun yn rhannu'r hyn sydd yn ei galon o ac yn ei feddwl o. Pethau efallai da ni'n poeni amdanyn nhw, neu pethau da ni'n ddiolchgar amdanyn nhw. Da ni'n rhannu. A da ni'n cymryd hynny at Dduw. Mae'n un o'r pethau pwysicaf i ni'r Cristnogion yn bod ni yn gweddio. Da ni newydd gannu'n dydan 166, ni fethodd gweddi da i'r erioed a chyrraedd hyd yn ef, ac mewn cyfyngder fenaid rhed yn union at o ef. Da ni'n gweld gwerth gweddi'n dydan. Mae gweddi yn ein cysuro ni, mae gweddi yn ein cynnal ni. I dawel lwybrau gweddi o arglwydd arwain fi. Ia. Mae yna wahanol ffyrdd o weddio hefyd yn does. Rhai yn dawel, rhai yn gyhoeddus, rhai wrth redag, rhai yn y car. Lle fyddech chi'n gweddio? Cofio pan o'n i'n cychwyn pregethu a oedd genna fi grwpis bach yn dod hefo fi. Mam oedd hi, reit. Oedd mam yn dod efo fi. Ac yn dweud, dwi wedi clywed y bregaeth yna ar blaen. Dwi'n gwybod achos bod chi'n dilyn fi o gwmpas. Ac mi rydw i mewn gweddi yn rhoi amser tawel yn dydw. I bobl fyfyrio ac i yffrymu gweddi tawel eu hunan. A dwi'n cofio mam ar ddiwedd y gwasanaeth yn dod ata fi a dweud, diolch i ti am y gwasanaeth, ges di flanc yn y weddi na yndo. Ges di golli dy le. Ia, o'n i'n deud wrth mam wedyn, wel, cyfla tawel ydy hwnna, mae hwnna'n weddi gwahanol eto. I offrymu gweddi dawel. Mae'r seibia yna'n bwysig. Mae fel bod ni ofyn distawrwydd weithiau. Mae gweddi yn bwysig. Fel ddywedodd Martin Luther, to be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing. Mae gweld teulu Crist yn gweddio ac yn cynnal ei gilydd mewn cariad yn gwbl angenrheidiol er lles a ffyniant yr eglwys. Ephesiaid 6 yn deitha ni, mae'r apostol Paul yn atgoffa ni. Beth bynnag ddaw, ia, a beth bynnag ddaw. Gweddiwch bob amser fel mae'r ysbryd yn arwain. Cadwch yn effro a dal ati i weddio'n dair dros bobl Dduw i gyd. Ia, gweddi. Ac yna y dal ati i rannu. Dal ati i rannu. Mae yna sawl peth mae'r eglwys foran i rannu yma. A'r un ohonyn nhw, wrth gwrs, ydy rhannu cymdeithas a'i gilydd. Mae pob un ohono ni gyda'n gilydd yn dydan yn eglwys Iesu Grist. Pob un ohono ni'n wahanol, pob un ohono ni gyda rhywbeth i gyfrannu at eglwys Iesu Grist. Sa'r un o'n ni'n berffaith, ond mi rydyn ni yn eglwys. A pam mae pobl yn edrych ar yr eglwys, edrych arna ni, man hwnde. Edrych ar y gymdeithas sydd yna
o fewn yr eglwys, y cymdeithas a'n gilydd. Mae'r darlleniad wnaethon ni i ddarllen yn dangos i ni yn dydy beth yw eglwys heddiw hefyd yn dydy. Eglwys sydd yn parhau i weddio ac yn parhau i fod mewn cymdeithas a'i gilydd. Dyna ydyn ni'n ei wneud gyda'n gilydd y bore yma. Fel nath yr eglwys fora, fel nath y credinwyr cyntaf, ymgynnull gyda'n gilydd. Emyn ysgrifennodd John Gwilym Jones ychydig o flynyddoedd yn ôl, pam unwyd rhai o eglwysi Llandudno ynghyd. Ac mae'n emyn sydd yn gyfawrydd iawn i ni gyd, ond heddiw dyglodydd a ganwn i gyd am i ti ein tynnu ni'n teulu ynghyd. Cydweithiwn, cydgerddwn, cydfolwn gan fyw, i roi ti'r cyfan ein harglwydd a'n Dduw. Ia, gyda'n gilydd, dyn ni'n rhannu yn y gymdeithas hynny. Hebreaid 10 yn deitha ni ac yn atgoffa ni, mae'n bwysig ein bod yn dal ati gyfarfod a'n gilydd. Ia, dylen ni annog a rhybuddio'n gilydd drwy'r adag, yn arbennig am fod Iesu yn dod yn ôl. Ac yna y rhannu'r newyddion da. Rhannu'r newyddion da. A beth di rhannu'r newyddion da? Wrth gwrs, rhannu cariad Duw ag eraill, ynde. Mae yna dipyn o sôn wedi bod yn ystod y blynyddoedd, a dio ddim yn newydd, am diriwiad ysbrydol sy'n yn gwlad ni, ond hefyd o ran aelodaeth hefyd, ynde. Mae aelodaeth yn capelu ni yn gwanhau ac yn dirywio. Ac dwi'n cofio rhywun yn deitha fi, mae rhaid ti fynd allan i genhadu. Mae rhaid ti drio tynnu pobl yn ôl i'r capel. Rhaid ti trio dod nhw i fewn i helpu ni gyda'r gost ariannol. A mae rhywun yn holi'n dydy, a dyna ydy cenhadaeth. Mae Paula Gwdr, mae'n un dwi'n difynnu llawer ohoni hi. A mae gen hi ddyfyniad y fan hyn. Is church growth our priority? Doesn't that make sharing the good news about us and what we get out of it? I'd prefer to share it because I want people to know God loves them. A mae yna wirionedd yn fanna hefyd yn does. Mae rhannu'r newyddion da ydy i gyfathrebu cariad Iesu Grist i bobl. Dyna'r comisiwn a roddwyd i'r apostolion ynde. Rhys sydd wedi drosglwyddo dros y blynyddoedd ac ar hyd y canrifoedd. Ac yna y rhannu olaf sydd yn dod â ni yn dwt at fwrdd y Cymun. Y rhannu y bara a'r gwyn, rhannu yn y swper. Nid rhwymedigaeth ydy Cymun, ond dathliad ynde. Dathliad. Mae Cymun yn dathlu'r efengil a'r newyddion da fod Iesu wedi rhoi ei hun yn aberth trosto ni. Mae'n dathliad o ddechrau newydd a pherthynas newydd a Duw. Mae Cymun yn bwysig oherwydd mae'n orchymyn i'w gofio fo. Mae Iesu isio i ni gofio bob tro rydyn ni'n blasu bara a gwyn hyd yn oed. Hyd yn oed as ni'n neud o adra. Mae eisiau ni gofio yr hyn a wnaeth o trosta ni. Ond o amgylch y bwrdd, nid fi, Dylan sy'n gwahodd bobl at y bwrdd, ond Iesu Grist ei hun. Iesu sydd ddim yn anfon unrhyw un i ffwrdd. Iesu sydd yn holl gynhwysol. Dewch ata i,
bawb. Charles Spurgeon yn deud gwirionedd yn fan hyn. We cannot have communion with Christ till we are in union with him. And we cannot have communion with the church till we are in vital union with it. Ia, y dod mewn undeb a'n gilydd ac i gofio yr hyn a wnaeth Iesu trostom ni. Mi fyddai yn mis Hydref yn gwneud hanner marathon Caerdydd. Coelwch chi fi, dwi'n licio deud y geiriau yna o'ch blaen chi bore yma. Ond mi fyddai gyda'r arweinwyr eraill yn gwneud hynny ac mi fydden ni'n cofio'r tips hynny wrth redag. I wylio'r ddaliad, i beidio plygu, i wylio'r anadl i hydradu, yn cyfwy na dim i edrych i weld beth sydd o'ch cwmpas chi. Ond yn fwy na dim hefyd i ddal ati. Ac wrth i'r credinwyr cyntaf hynny ymgynnull, marathon oedd o'i blaenau nhw hefyd. Ac roedd angen egni a dyfal barhad i fwrw ymlaen ar gwaith ac i ddal ati o ddifri. Mae yna hurdles, mae yna bethau sy'n gallu'n rhwystro ni, mae yna bethau sy'n mynd i wneud y daith yn anodd. Mae'r daith yn gallu bod yn flinedig. Dyn ni'n gallu disgyn, rydyn ni'n gallu gael anafiadau. Ac mewn dyddiau o gilio, o anobeithio, mae rhaid i ni atgoffa'n hunan mae cynrychioli'r Meseia yda ni. A chyda egni'r ysbryd glân, parhawn i weld Crist fel ein hyfforddwr, sydd yn deud wrthyn ni i ddal ati. Cyfeithiad Arfan Jones o Will Walk the Land, Graham Kendrick sydd yma i orffan. Cerddwn ymlaen, calonnau'n dan, a bydd pob cam yn weddi ir. Planwyd gobaith a llawenydd, clywch yr anthem drwy y tir. Mwyn i enw. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd y Cymun, gadwch i ni ganu am yn rhif 660. 660. Wrth nesau at dy allor lan o ddiw, rhoi mi nawr dy weld a byw. O cadw di bob meddwl drwg i ffwrdd, na foed un bradychwr wrth dy fwrdd. Ac yn y blaen, 660.
Fi ydy'r ffordd atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy ni. Os da chi wedi dod i farnabod ni, byddwch yn nabod fy nhad hefyd. Yn wir, da chi yn ei adnabod bellach ac wedi ei weld. Ydych chi'n ei droi at yr arglwydd mewn gweud. O amgylch y bwrdd arglwydd, byddwn ni yma i gofio yr hyn a nes trosgon. Yma i gyfarch un sy'n byw. Dyn ni yma i rannu gyda'n gilydd o'r bara a'r byd. Yma i rannu cymdeithas am gilydd. Rydyn ni yma yn enw ein harbwyd Iesu Grist, yr un sy'n ei gwahodd. Fel a gwahoddodd ei ddisgyblion cyntaf i swpera gyda ni. Gwirion arglwydd dros bawb sydd yn mynd drwy'r gyfnodau anodd o wendid a salwch. Dyn ni'n cofio nhw amgylch y bwrdd arglwydd. Bob un sydd yn ein cael o'na am meddyliau ni y bore. A roedd amgylch y bwrdd fel teulu ydyn ni'n pwysio arna ti fel yn cysgu. Glywyn gweddi'n i arglwydd, gan ei bod yn gofyn hyn oed gen enw ac yn hynniant yn harbwyd Iesu. Ydych chi wrando ar eiriau syrthus swpa fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fydd y bryniau si oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodau Iesu i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychu gymeryd bara. Ac wedi dyddiolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch ein e'r cof amdano. Yr un modd hefyd neu gymerodd y cwpan ar ôl swpa gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch ein bob tro yr yfwch e'r cof amdano. Oherwydd bod tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y da. Yr arglwydd Iesu Grist ei hun sy'n yn gwahodd ni o amgylch hyn. A mae croeso unrhyw un sy'n caru'r arglwydd Iesu yn mynd o hefo ni yn y swpa. Ewch gan hynny felly, yr hanwl fel yna i brif eich hyn. Yr arglwydd Iesu yn os y brydychwyn ef a gymerodd bara ef a'i dorrodd gan ei hwn yw'n corff sy'n cael ei dorri trosach. Gadwch i ni felly wyta o'r bara er cof amdano.
Yn yr un modd hefyd, fe ddilodd o mewn cwpan o un cyffredin, byddai hwn yw'r cyfamod newid yn fy ngwaed. Gadwch chi felly yfed o'r un er cofal. Arglwydd diolch i ti am ei chorffi, am fwydo fel aelodau y gorff ysbrydol Rhys, yn cadarnhau yn sicrwydd y wirionedd yr eleni. Am fod i allan i fyw yn ôl ewyllus, i fod yn oleini yn y twrgwch. Am yn gofyn hyn, nen yn hadlu Iesu. Amen. Mi gadwch chi ni droi at yn olaf, sef yn 205, a wedi yr enwyn yma, mi fydd Hywel wedyn yn arwain y cyfregus, a diolch yn o'n llaw i Hywel am arwain. Felly, gadwch chi ni droi at yr enwyn olaf, yn mi fydd 205. Dyma'r gariad fel y moroi, tostianeithau fel y chi. Trysog bywyd hir yn nad, Parry bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio threithi glod? Dyma gariad nad a anna, tra bod efo'i gwen yn bod. Ac yn y blaen 200 a chyn.